Ni ci yiëëdɛ jiɛn kiɛ tëk kɛ jɛn thaak mi kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Ɣöö yɛn i̱ diaal te nän bia ni cu guɔ cɛ duɔ̱p in bi nɛmɛ bɛ cop lɔcdun kɛ jɛn puɔ̱ny dan nɛmɛ. Cia bi liŋ jɛ kɛ ca wee jɛn cɔw ciek nɛmɛ, jɛn puɔ̱ny ciek nɛmɛ. Bi ciötdu cu la bi jɔwdu bi ɛ kam nhial. Mɛ tuk in thuɔɔk ɛ duɔɔk bi cu lat. Kam jɔwdu nhial. Nhial wi̱c Yɔl. Puɔ̱ny man dhɔaarä mɛ cɔalɛ Sara. Ya, ɣöö bi jɔwdu kam nhial kɛ ɣöö tɛn ti bikɛ liŋ. Ya, ɣöö mi la piec kä kɔ tuk in tuɔɔk kɛ juey kɛ jɛ. Mɛ bi com ni kɛ ɣöö bi raan bi yiëëdɛ bɛ jiɛɛn. Kä bɛ wä jiɛɛn li̱th bɛ tik. Jɛn mi go̱o̱ni ɣöö bi ɛ lat bi jɔwdu bi ji̱ kam nhial kɛ ɣöö nɛy diaal däm bi kɛn liŋ. Wa, in kiɛk mɛni, puɔ̱nydɛ ni wän. Ji̱ nhɔk gɔaa. Tëëkɛ juey ni wän. Ci jɛn tuk ni wä bɛ. Ji̱ nhɔk gɔaa. Ci jɛn tuk ni wä bɛ tuɔɔk kɛ cäŋ ɛ dan ni bɛ wä jɔɔc ni bɛ muɔ̱ɔ̱n ni jɛ bɛ wä. Nɛmɛ lä ni ji̱ thuɔɔk di kɔmɛ. Jɛn ɛ juey mi te thi̱n wun la te puɔ̱nydɛ jɛn la bek kɛ ruɔ̱n. Ni jɔɔc ji̱ cɛ ben kɛ ruɔ̱n in juey mi. Bɛ muɔ̱n, mi te muɔ̱n yɔ ca naŋ duel walɛ yɔ ba tuic bɛ nyɔk nyɔk. Bɛ tiek nyɔk. Bɛ loc kɛ nar mal la bɛ lɛ tin juey mɔni cɛ jiɛn puɔ̱ny. Mɛ bi jɔɔc ni bɛ Ti riɛk mɛni bɛ kul jɔɔc kɛ ɣöö ba raan bi juey mɛni nyɔk ben. Bɛ jɔɔc ba raan tɔ̱ kä bɛ nyɔk ɣöö tiek nyɔk. Tuɔɔkɛ kɛ dhilɛ ni juɔk mɛ cuɔ. Dhilɛ ni juɔk mɛ cuɔ kɛ run waŋ. Jɛn cäŋɛ tuɔɔk ɛn ɣöö bi juey mɔni bi luny jɔk nyɔk. Bi jɛ tuɔɔk ni kɛ dhilɛ ni juɔk mɛ cuɔ. Ca jɛ kɛp kɛ jɛn juey dɛ mɔni. Bi jɔɔc ji̱ kɛ muɔ̱ɔ̱n cäŋ mɛ muɔ̱ɔ̱n cäŋ ɛ cua nam duel wal. Ca kap bi duel wal ɔ kɛ jɛn dhilɛ ni mɔ. Kɛ wä but i̱ duel wal la wä but ɛ la wä tem muɔ̱ɔ̱n. But ɛ la tem muɔ̱ɔ̱n gɔaa. Cɛ wä ɣɔr. Kɛ thaa 3 kɛ wäär. Thaa 3 kɛ wäär. Cɛ ɣɔr kɛ thaa 3 kɛ wäär kɛ jɔɔc i̱ kɛ niɛn la wä ci puɔ̱nydɛ cɛ tɛ gua̱a̱th. Cu piny bak la cua bä kɛlɛ ni. Bak la cua bä kɛlɛ ni. Cu puɔ̱ny ran cu pual la cɛ lɛt la wä ca nar mal. Cu but la wä ca nar mal. Kiaŋ cua ni luny ca na cu bia jɔɔc cɛn ko cu jɔɔc i̱. Cu puɔ̱ny ran cɛ ji̱ pual. Cu nɛ naŋ cäŋ. Kɛ bä kɛlɛ ni kɛ jɛn thiaŋ ni. Ɛ cäŋ Kuɔth bä cu nyɔk but ɛn ɣöö puɔ̱nydɛ jɔɔcɛ a nar mal la wä puɔlɛ. Cɛ but kɛ cäŋ Kuɔth la wä puɔlɛ. Kɛ ji̱ lat. Lon ni cäŋ kä 9 kä pay 12. Kɛ thaa 11 kɛ wäär. Ji̱ ma cuɛ nyɔk luny jɔk kɛ ran pɛr kä kɛ muɔ̱ɔ̱n nyɔk. Luny jɔk kɛ ji̱ mɔn kɛ wädɛ ram ɛn ni la di̱i̱t kɛ da̱r rɛw tekɛ thi̱n gua̱n kɛn man kä kɛn thi̱n kä kɛn tɔ̱ɔ̱c rɛy köl kudɛ. Kɛn ta̱a̱ tɔ̱ɔ̱c kɛ kui̱ duël. Ɛn ci ran ni jɔɔc ci ran muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn thaa 11. Kɛn ket tekɛ ni kudɛ ram kɛn ram kiɛ kɛn puɔ̱ny. Ran ci jɔɔc ram ni ci jɔɔc ci rɛl kɛ cikɛ lɛl cikɛ kön la wä thilɛ mi wɛl thi̱n cɛ tɛ dɛɛ kɛn ta̱a̱ la muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛn wä. Kɛ jɛn rɛy thaa 12 gɔŋ cu kɛn kɛth kɛn jiök luk kɛ ji̱. Ta̱a̱ tɛ kuɔ̱ny nyam kɛ tɛ ci nyɔk luny ŋɔm. Bä ker kɛ jɛ rɛy thaa 12 kɛ wäär. Guam cɛ guɔ kɛ cäŋ 10 kä pay 12. Wä kam jɔk di. Cɛ guɔ cäŋ 10 pay 12. Mɛ jɔk jɛ ker jɛ puɔ̱ny ran ta̱a̱ thiep kɛn ta̱a̱ ni la mun jɛ ŋun kä ba naŋ duel wal. Cɛ kɛn ciɛ in ta̱a̱. Jɔk cɛ kɛn ciɛ in ta̱a̱ wun tɛ jɛ. Ɛn mi la mun kɛ jɛ. Jɔɔc i̱ gua̱th min thilɛ min kɛn rɛl thi̱n, thilɛ mi wä lɛt thi̱n, kä thilɛ. Cɛ jɔɔc i̱ tetdɛ cäŋ riɛn cɛ rɔ rɛy. Cɛ ciötdɛ cɛ rɔ rɛy cuŋ, i̱ cu kɔn rɔn. Mi ji̱n ɛ guic ɛn. Gua̱n kɛn man cikɛ mɛ lar i̱ ram mɛ kɛ jɔɔc i̱ kɛ ta̱a̱ ni kɛ muɔ̱n kɛ jɛ rɛ. Thuk, thuk. Ɛ ram ci ni guic la wä yiëë dɛ te la wä ci cɛ te thi̱n. Ɛ gua̱n di̱t nɔmɔ. Ɛ gua̱n di̱t nɔmɔ kɛn man. Gua̱n kɛ kumɛ te kɛn kɔn an jɔk kumɛ nyuɔ̱th kumɛ. Mɛ cɛ pɛn kɛ ta̱a̱ wa̱dɔ kɛ wä dɛ. Ɛn ɣän cäŋ wäl pay wärä. Mɛ jɔɔc ɛ ji̱ puɔ̱ny ran jɛn ta̱a̱ wän te nɛy kɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k nyuur kurɛ. Kɛ lɛ cieŋ kɛ ta̱a̱ ci muɔ̱n wä yɛn. Ta̱a̱ diɔ̱k kɛ wäär. Kɛ ta̱a̱ wa̱t kɛ wäär. La ta̱a̱ kɛl wä wäär. Ta̱a̱ kɛl wä wäär. Gua̱a̱m mɛn mɛ ca ku jiök i̱ tɛ ci na bi te duel kɛ ram dɔ̱ŋ ci mi̱et kɛ jiɛn. Kuɔn mɛ jiɛn. Na lɛ wä raar duel. Lɛ duel. Ni lɛ jiɛn. Ci ran tɛ duel. Ɛn gua̱a̱m cä nɛy te la cie mar diaal. Cä nɛy la cie mar diaal. Wakɛ cu cɔl. Nɔ dee yɛn bɛ guil gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n gua̱a̱. Kɛ nyamɛn cɛ jɔɔc i̱ ca ram ci muɔ̱n kɛ. Kɛ yey kɛ jɔɔc i̱ ci kɛn cɛ thi̱n. Nɔ dee yɛn bɛ guil, dee yɛn bɛ guil. Kɛ jɛn ta̱a̱ rɛw kɛ wa̱a̱t na ku ɛ ben ji̱ dhɔaar diaal ji̱ kɛn ben kutɛ. A ci na ben ɛ. Ran cu ben ca ran cu ben ɛ wi̱c cu ram mi ci liet jiɛn already. A cu to̱ŋ ni pur kɛ mi tɛt kɛ jɛ. Ca pur tuɔk tit kɛ jɛn ta̱a̱ rɛw mɛn kɛ wa̱a̱t. Pur tuɔk tit kɛ ta̱a̱ wäl kɛl. Ta̱a̱ wäl kɛl mi lun ta̱a̱ dhiec. Kɛ run wa. Bak wa. Bak piny. Bak piny. Kun thɔk kɛ jɛn ta̱a̱ dhiec mɔ bak piny. Ca raan ca wä kam raar duel. Ca nɔŋ rɛy puɔl. Ca raan lath rɛy puɔl ɔ. Jɔɔc ca kulɛ ca mun. Ca kulɛ ca mun. Ŋot kɛn an jiɛn wi̱i̱ puɔl bä. Kɛ jɔɔc i̱ cu raan wak piny. Kɛn a wi̱i̱ puɔl. Kɛ jɛn thaak ka̱n ni thuk muɔl gɛl i̱. Kiɛ ca ku muɔl. Ca ku muɔl. Ca ku muɔl. Kɛ jɔɔc i̱ cu raan. Kɛn a jiɛn. Kɛn a jiɛn wi̱i̱ puɔl, kɛn a wi̱i̱ puɔl. Kɛ jɔɔc i̱ raan wak piny ɔ. Kɛ jɔɔc i̱ pur mi guɛc kɛ ca muɔl. Ni ci Kuoth nɔŋ jɔw raar bä. Ca dee ŋa̱c kɛ jɛn ram te piny kɛn nhiam ca ŋa̱c ni ɔ dɔ̱ŋ kɛ nɛy ti wiɛn kɛn duel. Nɛy tɛn bɔn kɛn duel. Kɛn ci man nam ŋa̱c kɛn dɔ̱ŋ ram mɔn ram wiɛ duel ɔ ram ŋɔk kɛ kɛn nɛy ti kɔn te te kun ɔ. Ca jɔɔc i̱ ca ŋa̱c i̱ jɛ ram mɛ ca guic i̱ jɛ ram te piny wiɛ. Ca jɔɔc i̱ jɛ ram te piny wiɛ. Na cu pɛn thi̱n nyɔk ca tin tɔ̱ɔ̱k raan kɛ te jɔɔc pɔr kɛn thok reni. Ca nyɔk kap nyɔk kua raan nyɔk tit. Kua raan nyɔk kam raan rɛy puɔl nyɔk. Ɛn gua̱a̱th mɔni mɔ kam raan rɛy puɔl nyɔk. Na lɔ wän kä mi nini wala thaak bä cu raan wä bɛ raan rɛy puɔl kɛ thaak. Thaak bä kɛl kua ka ci piny wä buay. Raan wä kam raan rɛy puɔl. Raan tɔ̱ɔ̱k wä jɛ kɛ thaak dhieec la thaak wäl kɛl cua kulɛ ben kam a kɛ thaak bä kɛl. Is cä mi te ni yɛn kɛ ɣap thaak ɣap. Okay. Inɔnɔ. Ɛ jɔɔc ca raan kam raan. Ci kɛ wiee jɛ yɔ mi cɛ wä bit ɛ yɔ piny ɛ yɔ kɛ ta̱a̱ ni kan ni jek kɛ jɛ. Mi cɛ biɛt ɛ yɔ bɛ ŋot la wä yiëëdɛ. Bɛ jɔɔc yiëëdɛ ja thin ba yiëëdɛ ba liŋ. Ŋot nyam kɛ la wä mi wat jɛ. Ɛn mɛ ci ca puɔ̱ny ca jek. Ca puɔ̱ny ca kɛp kɛ jɔɔc ram mi ca jek la wä ti kɛ tɛk kɛ ta̱a̱ ca jek. Kɛp amɛn ca raan kam raan rɛy puɔl. Kä ta̱a̱ dan ni mëë cɛ bi cuk raar kɛ jɛ. Ba cu kan. Mëë cu kap ni na wi̱i̱ duel wal cua lan ni warɛga mëë cu jɛ kä nyin. Kä mëë jiɛn ni gua̱a̱th mi kä wan thuaar mi nɔŋ ni kä nyin nyaŋ. Thilɛ mi lar kä puɔ̱ny ni jiɛn kɛ jɔɔcɛ ram mi ŋot la wä ni. Puɔ̱nydɛ kɛnɛ ɣɔr ni jɛ la ŋot mun mun. Duundɛ jɔɔcɛ te yiëë kɛ tek. Gɔaa. Ci lɔcdä tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci tuk juath kɛ jɛ kɛn tuk dee ciɛ lat kɛ jɛ. Min da̱a̱ thiec in jɔak kɛ ɣän cɛ jɔɔc in cɛ li̱w ca kuny. Ci jɔw mɔ cɛ wä päl cɛ liŋ ɛmɛn mi cɛ gɔaa. Kä ji̱ duëël wal tëë la ji̱ duëël wal tëë warɛgak mi ci kɛn gɔw mi ci kɛn ka̱m ji̱ wec mi kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci lia̱a̱ tuɔɔk jɛ. Warɛgak mi go̱o̱r kɛn. Mi kulɛ ben kä duëël wal mi ci an tip. Kɛ mɔc kɛn i̱ warɛgak mi bɔn in. Ya kua tɔn pɛr yi. Ok. Wa ci lɔcdä yɛ tɛth. Kä min di la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci ni mi tuɔɔk jɛ. In duɔ̱ɔ̱p in ci man dhɔaar ci puɔ̱nydɛ. Yi Kuoth yiëëdɛ luɔc jɔk jɛ. Ɛŋu di la ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kiɛ ji̱ kumɛ ti la kumɛ Ethiopia kiɛ Gambɛlɛ. La ro̱c lɔc tɛth lɔŋ kɛ ram. Yiëëdɛ jiɛn kɛ ni bɛ jɛ nyɔk wä jɔk la kɛ jɔk kɛ tëk nyɔk. Lɛ la ro̱c lɔc tɛth lɔŋ. Kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ lɔc tɛth kɛ kumɛ dan kɛ Ethiopia. Gɔaa thiec in dɔ̱ŋ, tëë kɛ gaat da̱a̱n di? Tëë kɛ gaat da̱a̱n di? Tëë nyɛ da̱a̱n. Gɔaa ci lɔcdä tɛth. Kɛn information ti dɔ̱ kɛn ben i̱ ben go̱o̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p in ca lat. Dämi cɛ jɔɔc in ɣöö lia̱a̱ in ci tuɔɔk, ci tuɔɔk kɛ weather. Kä ca kuny kɛ thaa 5 kä cua ben ka̱m a kɛ thaa 6. Kä mi nɛy ti nyin ŋuan ni kɛn kä duɔ̱ɔ̱p in gɔ̱a̱k na kɛ media wa tëëkɛ thaa ni da̱a̱k piny muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö tëëkɛ tuaak ɣöö piny muɔ̱ɔ̱n, ben jɔɔc in ɣöö täämɛ ca bi mac, thaa ni kiɛ bi mac mi ni̱ni. Kɛ kui̱ny mɔ dee nɛy la tɛth lɔc. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci ruac mi ciɛ lat kɛ jɛ. Mɛ guic in guic nɛy jɛ in täämɛ jɔɔc ɣöö mi ci tekɛ problem kiɛ California. A do ji̱n gua̱n dhɔa bä thilɛ mi dee mi dee wun tɛm kɛ duɔ̱p in ci ni mi ci lat kɛ jɛ. Kä tɛm mi dɔ̱ŋ kä ta̱a̱ in te yi duel wal in tɛm, ŋu, mi jek yɛn ɛ bɛc dɔ̱. Mi ca yi kun nöŋ duel wal mi ta̱a̱ in te yɛn duel wal ji̱n. Ta̱a̱ duel wal cɛ ta̱a̱ in cia ben duel wal kɛ jɛ in tɛm wi̱cu yɛn ɔ. Yɛn ta̱a̱ duŋ treatment kɛ kui̱ wal. Ŋot treatment mɛn ŋot. Ta̱a̱ treatment mɛn ŋot kɛ go̱r dɛ duel wal ta̱a̱ treatment mɛn go̱r dɛ ya mɛn rɔm ta̱a̱ mɛn go̱r dɛ ba cɛ rɔm lɔŋ ta̱a̱ treatment mɛn dɛ ni puɔ̱ny ni bä. Ya. Bä tɛmɛ tiɛn tɛmɛ ni jɛn ta̱a̱dɛ nɔ thilɛ mi la. Nɔ thilɛ mi la dɛ. Jɛn guec bin jɛn biɛt mɔ. Ya, bi kui̱c mɔ, thank you, ci lɔcdä tɛth. Tun. Ya, kɔn tɛmɛ cɛ jɔɔc jɔɔc ami bi luäk bi a go̱o̱r. Kɔn ni ta̱a̱m tɛ jɛn tɛmɛ. Ta̱a̱m bɛ luäk bi ji̱ go̱o̱r kɛ jɛ. Cause go̱o̱r lat, go̱o̱r lat. Nɔnɔ. Bi nɔm di̱n jɛn, tɛ lɔaac jɛn ci thuɔɔk in ci Kuoth a lat kɛ Kuoth cɛ mi ga̱a̱c na cɛ lat. Kɔn ni mi ga̱a̱c na. Mi ga̱a̱c na kɛ kän mi tuɔɔk ni ɣöö mi ca kuny da̱a̱ ji̱ li̱th. Kɛ kui̱c mɔ kä yɛn i̱ diaal tin bɛ jɛ kɔ jɛn ni ma nan in ci yiëëd jiɛn nɛmɛ. In ci tekɛ mi ni piny muɔ̱ɔ̱n. Jɛn nɛmɛ cia nɛnɛ. Kɛ kui̱c mɔ kä yɛn i̱ diaal tin nɛn kɛn mɔ kä guic kɛ waŋdun ɣöö jɛn ni ma nan nɛmɛ. Ci yɛn i̱ diaal tin ci lat mi thuɔɔk wä kä ɣöö la nyaawɛni. Wä kä nyiaman kɛ tin kɔŋ wä jɛn nyimandan ni cia ni duel walɛ. Ɣä mi go̱o̱r luäk. Yɛn i̱ diaal bɛ ban nan wä ɣä mi go̱o̱r luäk ni. Ca wac. Jɛn ta̱a̱ ni cia ni wä gui̱c ni jɛn. Kä mi la problem in ci gua̱n dhɔa jɛ lat kui̱ go̱o̱r. Kui̱ kɔn mi gä. Wä kä kɔn i̱ diaal tin te nɛnɛ. Kɛ ji̱ kɔn luäk bi thöp kɛ kui̱ ɣöö cia li̱w ban luäk thöp mi ci Kuoth mi ca ja̱ tip. Yɛn tɛn ɛmɛ mi̱th ɛ ka̱l kä mi gäc na kä kɔn diaal kɔn i̱ tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jɛn duɔ̱ɔ̱p in bäkɛ ni duel wal kɛ ban jɛ bɛ nɛn kɛ wäŋ kɔn kä ban bɛ liɛŋ kɛ ji̱th kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci ni tuɔɔk kɛ jɛ. Jɛn nyimandan min ci ɣɔw jiɛc li̱th, jɛn puɔ̱nydɛ min cia nɛnɛ. Thɛm mi latdɛ ca kuny ca wi̱cdɛ ca mol. Ni ɣöö kɛ kän Kuoth kän cäŋ mɔ yalä cɛ wä kiɛl ji̱ puɔl puɔl. Kui̱c mɔ jɛn objective in bɛ kɛ ni duel wal ni mɔ. Ni manda. Malɛ. Malɛ. Ya, anyway, ni piny kiɛ.